Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga kumwazisi ni madigiri 7, 9 kuphiri la Mulanje komanso kunyika Plateau, 12 bwalo la ndege la Mzuzu. Kuchichiri kunazizira ndipo madigiri anatsika kufika pa 13. Pakadali pano tiyembekezere nyengo ya mphepo ndiyo zizira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa kuzacha kwa mitambo kwa changululu komanso mvula yowaza tiyembekezere m'madera ochepa. Koma masana tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mphepo nthawi zina. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi ni nyanja zina. Tonse kugwiritsa ntchito nyanjazi tupemphedwa tikakhala osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tikulandira kuchoka ku nyanja ya Mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino kulimbikitsa kuti m'madera ambiri kuzikhala mitambo komanso mvula yowaza izioneka m'madera ochepa. Usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira ya mphepo nthawi zina komanso mvula yowaza makamaka m'chigawo chakummwera. Ndipo mawa kuzazizira ku Lilongwe ni madigiri 12, kuzaziziranso ku Mzuzu ni madigiri 13 chimozimozinso ku Blantyre, koma ku Nkhatabe ndi ku Kalonga kuzazizira momverera ni madigiri 20. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya changululu ya mitambo komanso mvula yowaza kuoneka m'madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Ndipo masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Kalonga, ku Nsanje ni madigiri 26, Mangochi kuzafunda ni madigiri 24, koma ku Blantyre ndi ku Lilongwe kuzafunda momverera ni madigiri 20 chimozimozinso ku Mzuzu kumene kuzafunda momverera ni madigiri okwana 18. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mphepo nthawi zina m'chigawo chakummwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mvula yowaza kuoneka m'madera ochepa chimozimozinso m'chigawo chakumpoto. Ndipo nkuja loweruka tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mvula yowaza kuoneka makamaka m'madera ochepa mphepete mwa nyanja ya Malawi. Za nyengo zomwezi mulali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.